Mae'r wythnos yma yn wythnos dathlu cig eidion. Ac ella chi'n clywed bach yn sislo neis iawn a fan hyn ar y badell ffrio yn flaenau ni. Elfen, croeso cynnes atyn ni. Diolch yn fawr, Felly, diolch. Cig eidion 'di'r thema gen ti heddi 'ma. Ie. Be 'di lle 'di'r pryd cynta ti am fod yn paratoi? Ia, yn hollol. Wel, be dwi'n neud gynta ydi steaks bach tenau i chi, a fel ydych chi'n clywed, dwi wedi dechrau coginio nhw, so dda i at hynna rwan. Ond mae gennau steaks bendigedig, cig eidion Cymreig wrth gwrs, ag y rump sydd gennau heddiw, a fel ydych chi'n gweld, maen nhw wedi cael i'w torri yn denau iawn. So fydda i'n dod at hynny rwan. Felly, da ni eisiau gwneud cymysgfa bach neis rwan ar gyfer neud nhw'n grensiog, yn crispy. Dyna di'r syniad. Felly, yn y blât gyntaf, mae gennau jyst blawd plaen arferol. Dwi'n mynd i roi chydig bach o halen a pupur du. Felly, dwi'n rhoi y pupur a halen yn y blawd yn hytrach nag ar y steaks yn fan hyn. Felly, nawn jyst cymysgu hwnna. Be 'di rheswm hynny ta? Di o'n jyst gwasgaru'n Wel, fwy safio cyfartal? Fwy. Gan bo' ni yn neud hein hefo rhyw fath o yr breadcrumbs arnyn nhw. Da ni'm eisiau rhoi gormod o halen wedyn, math o beth. Felly mae'r blas yn mynd i hwnna. So mae gennau wy, un wy wedi'w guro fan'na, ac yna dyma nhw, mae gynna i fan hyn y briwsion bara, jyst bara cyffredin, ac iddo fo, dwi am roid bach o berlysiau, cymysg, a da chi'n gweld yn y tu blaen a'r cymysg fel gynna i, mae gynna i basil, persli, thyme, beth bynnag sydd gynna chi yn y A mae'n tŷ. ffordd fach neis, falle, o jazzo, achos i ni gyd yn, wel, fi'n gwybod, ni'n dau'n fans mawr o steak, ond i ychwanegu rhywbeth bach, achos falle, pan mae cig eidion da 'da ti, sy'm eisiau rhoi dim byd arall iddo fe, ond falle Na. gyda'r rump yn bishyn, falle, tym bach yn rhatach, Ydy, i ychwanegu tym bach, ydy, falle? Mae o chydig bach yr rhatach na fel syrlwyn a fillet, ond mae dal yn frau iawn. A da chi'n gweld wan mor denau mae hein wedi cael ei torri. A bydde ti wedi gofyn i'r bwtsiwr i wneud e mor denau fydde ti moyn? Yn hollol. Da chi'n medru prynu, wrth gwrs, y steaks ma yn denau beth bynnag, ond mynd at y cigydd fydda i a gofyn iddyn nhw. Os ydy'ch steak chi bach yn dew, fedrwch chi jyst rhyw basio hi hefo to'r holbren fel yna. Da chi'n gweld be dwi'n neud rwan? O'n i wedi rhoi lemon y fanna fi, fel da chi'n gweld. Da chi jyst yn rhoid o yn y blawd gynta, iddo fo sticio'n dda. Gynna i blat swnllyd y fan hyn, yn does? Chi roid o'n yr wy wedyn, a dyna fo wedyn yn y gymysgfa yma. Na i roid o nôl y fanna am rwan, gan bod ym mhadell i. Na i wneud un arall, jyst i ddangos, a wedyn nawn ni at y coginio. Be dwi'n hoffi fi, dwi'n meddwl bod pawb, dych chi'n gwybod, penwythnos yn dod yn dydi, a Yndi. falle fory ar ôl yr rygbi neu rhywbeth, fysa stêc cyfendigedig. A ma' rhywbeth sydyn i wneud fynd i. Ma' stêc O, cwcio. Ni wedi gwneud tenau hollol. fel 'na, rhyw funud ddau bob ochr. O, hollol, dyn nhw ddim isio ddim gwerth. Felly, dyna ni. So, sa chi'n cario ymlaen i wneud hynna, na i olchi'n wylo rwan. A nawn ni ddod yn ôl. Felly, Mari, falle drwch chi i'r badell na nôl i mi ar y Ie, gwres. dim probs. A na i godi'r gwres yn ôl yn uchel. Ar i fi dynnu hi ffwrdd, rhag iddo fo jyst gor-goginio. Felly, tyd efo'r efo'r briwsion bara o amgylch y cig, neith hwnna bara sydd yn noson cynt, neu di o'n dechrau mynd yn fwy sogi os ti'n gadael yn rhy hir, ti'n angen i baratoi o? Sa chi angen paratoi o'n Fred. Dwch chi'n neud y briws, neud y gymysgfa i gyd yn barod, ond peidio Roid o ar roid ar y y cig, cig. ie. Na, mae eisiau gwneud hynna yr munudau ola er mwyn yn amlwg. Chi'n gwybod iddo fo fod yn neis ac yn grensio. Reit, dewch i ni weld. Dwi'n gobeithio rwan. Mae'r rhain di bod arnodd am ddipyn o funudau cyn i chi ddod. A dych chi'n gweld be o'n i wedi rhoi, mymryn bach o olew, a dwi'n hoffi rhoi rhyw dwtsh o fenyn hefyd. Hefyd. Dwi dechrau cwcio, dim ond defnyddio menyn efo stêc. Mae'n fwy blasu. Mae'r di olew yn cwcio Sicr. cystal am ryw reswm. Dwi'm yn gwbod. Na, a dych chi'n gweld mor neis ydi hwnna rwan. Maen nhw wedi cael dipyn o funudau gwres uchel, er mwyn iddo fo fynd yn neis ac yn frown. A wedyn, da ni jyst troi o wan rownd i ryw funud neu ddau bach arall rwan, a fyddan ni'n barod wedyn i weini'r rheina. Felly, faint bydde ti'n gweud tro gynta? Rhyw bedair, pum munud? O, un ochr, llai, llai? i ddeud y gwir. A wres uchel, a dibynnu sut dach chi'n hoffi'ch stêc, yn dydi. Os dach chi'n hoffi'ch stêc di gwneud yn fwy hefo'r rysáit yma, fydde rhaid i chi droi'r gwres i lawr rhag i chi, dach chi'n gwybod, losgi Losgi yr yr briwsion briwsion hefyd. y fan'na, ynde. Reit, rhywbeth bach neis i fynd gyda fo, gyda stêc, yn aml iawn, neu gyda eidion, da ni'n dueddol o roid fel horseradish yn dyden. Dwi'm yn or-hoff o'n fo'n hun, ond dwi'n hoffio gyda mayonnaise neu rhywbeth fel 'na. So, ddim mor gryf wedyn te, ti'n mewn Dio ffordd ddim mor yn, gryf. Dwi'n Jyst yn- tebyg. Ie. Mae'n rhy bach yn gryf. Ie, fi, rhyw ddarn bach, ddim gormod. Felly, be dwi'n dueddol o wneud ydy rhyw lwy fwrdd o'r horseradish, a wedyn rhyw dair llwy fwrdd o mayonnaise. Ie, Mwstard dwi'n licio gyda steak. Falle fydden ni'n cael horseradish gyda cig eidion o ran cino, ond os ni'n mynd am ddarnau o'n steaker, falle fwy mwstard na Hollol, dwch chi horseradish. rei beth bynnag Sos, fynnwch chi. sos brown dwi'n i fi. Na. Dwi'n gwybod, mae pam, O, why? wrth y modd o sos brown. O'n i'n meddwl bod gennai berlysiau na. Dwi wedi defnyddio'r perlysiau. Lle nawn ni, dyma o yn saws neis ni. A wedyn dwi'n meddwl na i dynnu'r rheina i ffwrdd rwan fel bod nhw jyst yn cael Munud bach i orffwys, a nawn ni weini nhw. Ie, mae'n bwysig i gorffwys nhw. O, A na i yndi gyfadda, bob wir. tro dwi'n cael y stecen, dwi'n llwgu gymaint, dwi'n rhoi y cyfal ar iddyn nhw. Ti'n mynd i ti aros. Na, does, oes gen i ddim. Ond na, nathon ni ginio cig eidion ar gyfer cinio dydd Sul wythnos ddiwetha. Oedd e'n syndod gymaint o hylif oedd yn dod mas a ar ôl. Ie, ie, neis ar ôl, a dyn, dach chi'n defnyddio hwnna yn y grefi, yeah. Sut da ni'n gwneud o ran amser? Da ni'n iawn? Odi, mae rhyw hanner munud yn i fynd i flasu gobeithio. Oce, iawn. So be na i dorri un, na i just gweini. Be sa chi'n neud? I neud ar ryw wely bach neis o salad. Os na chi un, da chi'n ffansio? Dim bwys pa un. Yr un mwya. Yr un mwya. Yr un mwya. Wnaeth am aros yn hir. Dorri fewn i honna, ten. A wedyn, i ni gael gweld. Gewn ni fla, ie, torra fewn i gewn ni flas bach ar ôl regwyl, dwi'n meddwl. O reit, na chi, Fwy amser i fwynhau, os Chi'n gweld, o, edrych A yn hwnna fendigedig. gyda fo. So dwi'n mynd i basio hwnna i chi fan 'na. Diolch Diolch, o galon, Elwen.